Шьҭа иакымкәа-ҩбамкәа анапы зҵаҩыз, ахылҵшәа аазмышьҭыз, аиқәшаҳаҭрақәа згәы ԥырҵәаз ҳаруаа, егьырҭ ахырхарҭақәа зегь рыла еиԥш, Ешыра Аладатәи ацҳалагь ижәылеит. Уажәы асааҭ 2 ыҟоуп, сааҭк уажәы аԥхьа абри ацҳа иқәҵны, нас Ладантәи абра Аҟәа ақалақь иалалеит ҳаруаа. Макьана ахысрақәа ус имаҷуп, знык ҩынтә хысроуп иҟоу, аха макьана иҟоу ҭынчроуп, ԥхьаҟа аҭагылазаашьа шцо, нас ишәеилҳаркаауа. Ари ажәылара мҩаԥган еиҿкаарала, еимгеимцарак иалагӡаны ҳаибашьцәа иааныркылеит уаанӡа аҵысҵәҟьа зхыԥаара уадаҩуп ҳәа иԥхьаӡоз ақырҭқәа раԥхьатәи рхырӷәӷәарҭақәа. Иахьа иаамҭам, насгьы иаҭахымзар ҟалап, аррахатә закәанқәа амоуп ажәылара шцоз аҳәара, аха раԥхьатәи амш ҳаибашьцәа ақәҿиара аадырԥшит ҳәа аҳәара ҳалшоит. Иҟалап ҳара ҳахьтә уи аӡәгьы агәра имгозар, аха Шеварднаӡе напызаҵә аԥсуаа сырҿагылоит ҳәа ииҳәаз иашаралан иҟам. Уи иаршаҳаҭуеит иахьатәи амш. Иацеиԥш иахьа ҳҭыхратә гәыԥ иалымшеит Гәымсҭа ацҳа ақәсра. Еиуеиԥшым бџьархкыла аминаршәгақәеи агаубицақәеи иналаҵан ари ацҳа аӷа деихсуан. Уи илҵшәа уажә шәара ижәбоит. Иахьа излеилаҳкааз ала, ақырҭқәа ирыцәган БМП-қәа ҩбеи аминаршәгақәа фбеи, урҭ ирҭарҵо аснариадқәеи рацәаны. Аибашьра еибашьроуп, ҳаруаагьы рахьтә иҟоуп иҭахази ахәра заузи. Аха урҭ ԥхьаҟа ишцац ицоит.